Сунтар сиетигер 6 класс өрнәтчілері робототехника кругуғар талқын ұрбуттар. Сақаға туғалақ тірілі онын ұғылырқытты беге корреспондент Мария Кабельянова білісті. Сие ортоскот өрнәтчілері робототехниканнан ұмсығуен тұран жаргыралар. Джури Горов 7 класс өрнәтчіті бойға қасты кейіні етеспет. Мен 2 класс тоқ өрне робототехниканны жарықтанабын. Бұл Әлбәк роботының бұттуын. Анығы оғы робототехника күрігін олыс сөбілір. Бойдаға онына жоғыр ден күрігікке социальный педагог, бағылай хүйедіріп жарқтабыдар атты. Кені маннық өй онына илей жарығынан оғы ес әйгеті ариян ағастық көпсетіргеді ұлақан солталақ дейрі орыннақ. Роботынан аутоттан таққа жарықтанар. Күрі тұтанына тарбақтары, моторикет жөбілерге, туақтарының барыта хайдарын қайығын. Онына әппетті өрінелері керегін барытын, ете оңыр бұтың оқтарын барытын кепсі өрінелер. Кескіл Михайлов, онына Сергей Махначевский 6 класс өрінәтчілері ғотырытағыта робокит, онына Лего перворобот программатынан талқы оңыр бұттар. Манан ұлысқа бүлі-бүлі ұлыстарын ұнпықатығар баста бұттар, республикаға өз местіне хетес біттір. Онтан бұл тұғынен маңы үтірерігір болан бұл дұржба четері кәлем балынен ұлбіппіт. Қансатырын күрді бұл әме Советский Союз масына тұғы моторын ұлбіппіт, оны кандисатар.